Мифтахиддин Акмулла. Нәфсе. Бай уйлар, кала ярлы булмайым тип. Фәләнсә байдай артка калмайым тип. Бер уйлаган байына малы етһә, янә уйлар алдыма һалмайым тип. 100гә малың еткәндә югерерһең. Бер тинлек сығым булһа йөгөнөрһең. Ҡәнәғәтең аҙайып шул ваҡытта, бер мал үлһә 100 ҡайғырып үкенерһең. Малың 1000гә еткәндә тарыларһың. 2000гә етһәсе тип зар ҡыларһың. Эрелек һәм тәкәбберлек шомлоғонан бер көндә тәүбәләрең яңыларһың. 1000 ерҙән табыш алған уңмай ҡалмаҫ. Табышһыҙ яланғастар туңмай ҡалмаҫ. Йәне һаран яман бай таштан ҡаты, фәҡир түгел Хоҙайын күңеленә алмаҫ. Ил маҡтаһа, бай бей тиеп ҡыуанабыҙ. Әҙәмдән йөҙөбөҙ өсөн оялабыҙ. Ғәзиз торған Тәңренән оялмайбыҙ. Шундайын бер аҡылһыҙ диуанабыҙ. Аҡмулла.